Hello, rimchaksoa, sakantikon changsate gitalgipa video-ni bakna, degimna da·alde na·simangna anga ia Slice Bank-ni gimin anga video-ko ra·baenga. Ia Slice Bank-o jerangan na·simang iano jakkalengachim mo, ia Slice Bank-ko jakkalengachim, jerangan na·simang ia application-o na·simang tangkarangko saving ka·engachim, jerangan na·simang angni video skiatarangko nikemingbana, na·simang iako download ka·e jakkalengachim mo. Degimna na·simangna ong·gen ia video-de mo. Mai dake na·simang iano Slice Bank-ni debit card-ko ba debit card number-ko ba expire-ko ba CVV number-ko na·simang am·na gita nangachim ba mai dake nikenchim na·simangna anga iani gimin ra·baenga ne. Maina an·ching ia ATM-o ia an·chingni Slice Bank-ni tangkarangko withdraw ka·na ba an·ching pay ka·na, transfer ka·na, ia dake an·ching cholia mo. Degimna ia Paytm-o an·chingara add ka·na gita man·a ia an·chingni Slice Bank-san ong·aija mo, je dakgipa bank-ba ong·china mo, je dakgipa bank-koba na·simang man·aigen, iano Baroda Bank-koba man·aigen, aro na·songni FS Bank-koba man·aigen, State-koba man·aigen, aro dingtang dingtang iano donga mo bank-rang, ua bank-rangko an·chingara ATM through an·chingara Paytm ba PhonePe ba GPay an·ching iarangko jakkalronga mo. Uni gimin scan ka·e pay ka·na aro an·ching transfer ka·na mobile number gita aro account number, IFSC code gita mo. Ian dake, apsan dake na·simang je bank-rangko na·simang State Bank-ba ong·china, FS Bank-ba ong·china, na·song Paytm, Google Pay ba PhonePe-rangko na·song jakkalengachim mo. Uano na·simang ia Slice Bank-ko na·simang jakkalna sikenchim ong·ode, na·simang debit card number-ko aro expire-ko na·simang am·chengna gita nanggen skanggipa mo. Uni gimin, na·simang ia debit card aro expire aro CVV number-ko ba CVV code-ko na·simang banoniko man·gen, iani gimin anga na·songna ra·baenga, na·songna screen record-o on·atgen ne. Dakemingbana, jerangan na·simang ia Slice Bank-ko jakkalna gita sikachim, bilongen ia Slice Bank-de nama mo. Mainanoba na·songna interest-rang bilonga, na·simang iano komigipa na·simang 500, 1000 na·simang ia bank-o ba ia Slice Bank-o na·simang tangkako deposit ka·e done jakkale nibo uno na·simang skanggipa ma·siagen mo. Nang·na baditana kingking interest re·baengachim, baditana kingking nang·na interest gadobaengachim. Na·song uano niksona gita man·gen mo. 500, 1000 bank-o ia Slice Bank-o na·simang donenbana, na·simang salsani ja·mano nisobo nang·na interest badita re·bagen mo. Uni gimin na·simang ia Slice Bank-ko jakkalna sikenchim ong·ode, na·simangna anga description-o anga link-ko on·ataha uchi re·angemingna, na·simang ua link-ko sikdepe na·song download ka·enbana jakkalna gita man·gen ne ripengrang ne. Uni gimin na·simang iako GPay jakkalna man·gen, PhonePe gimikon, Paytm gimikon jakkalna gita man·aigen. Maina iano debit card number-ko an·ching man·aia mo. Ua debit card number-kosan mongsongbate man·nangaia aro expire mo. Aro CVV number, CVV code. An·ching da·ode iako mai dake an·chingara nina gita nangachim aro mai dake an·chingara ia CVV code-ko an·ching ra·enbana aro debit card number-ko ra·enbana an·ching ia Paytm-o mai dake an·chingara add ka·na gita nanga ba ia Paytm-o mai dake jakkalna gita nanga. An·ching joljol screen record-o nirangskana ia Paytm-o jakkalna gita ba PhonePe-o, GPay-o jakkalna gita an·ching ia debit card number-ko aro expire number-ko an·chingara am·chengna skanggipa mo. Screen record-o joljol da·o na·song niangbo ne. Da·ode Slice Bank-ko na·simang download ka·jok ong·ode ba na·song iano join ka·jok ong·ode na·song ia Slice Bank-ko da·ode open ka·atbone skanggipa ne. Ia Slice Bank-ko open ka·atani ja·mano ian dake ong·katgen. Da·ode anga ia account-o tangka gongsaba donja. Da·ode indake na·song iano nikgen. Na·songna iano anga sikdepe mesokatenga. Na·songna profile-ko sikdepatenga. Profile-ko sikdepeba na·song nina gita man·gen ne. Da·ode an·ching iano mai dakna gita nanggena. Da·ode iako sikdepatbo. Na·songna anga mesokatna. Iano ia dongaba mo, ia jakasichibak balance donga, ia jakasichibak balance 0 ingipako da·ode sikdepna nanggen, mainanoba screen record-o iako su·dike mesokna gita kam ka·jaenga ne. Jakasichibak ka·mao na·song iano nikenga, 0 salgipako nikenga, ia 0 salgipako ka·mao mo. Ge·bonga option donga mo, ia. Iako sikdepatbo receive-gipani ka·maniko. Da·ode 0 ne paisa 38-an donga angni account-o da·o. Anga mijal mangmanga pay ka·aha ne. Dakemingbana, da·ode na·song iako sikdepna gita nanggen. Ia skanggipao tangka nikenggipa mo, ia saving-gipao. Ia 0 ne paisa 38 dongaba mo, iako sikdepatebo automatic. Iako sikdepatani ja·mano da·ode na·song nikgenok, ka·mao nikengjok mo. Da·ode ia order physical gipa donga, order physical card gipa donga. Iako sikdepna nanggen ne, order physical card gipako. Da·ode na·song iako sikdepatebojok, order physical. Da·ode na·simang iano na·song nikenga mo, card number-ko nikenga, iano card number donga. Aro iano CVV number donga, aro iano expire donga ne. Degimna iano privacy ong·a mo. Privacy iakode man·ja. Degimna na·song nikjawane iakode ne andale nikaigen ne. Degimna na·song uano nikaigen. Iano card number-ko nikgen. Aro card number-ko na·song ia card number means de debit card number mo. Debit card number-ko na·simang iano memory ra·na nanggen mingdok mo. Last-gipajani chandubabo mingdokona mo. Mingdok chandubabo, degimna expire-ko ino na·song niken, expire date-ko na·song iano screenshot ka·e ra·angbo ba memory ka·e ra·angbo. Aro na·song iano CVV number-ko niken ne. Ia number ge·gittamko ra·angbo, ia number ge·gittamko ra·angenbana ichi Paytm-ona napangemin na·song iano add other account dakna gita nanggen ne. Add other account dakenmina na·song uano add dakjokona na·song je dakgipa kamnaba na·song jakkalna choliagenok scanner-ba ne. Paytm-o an·ching re·bagnok mo, Paytm-o re·baskana. Paytm-o ba GPay-o jeba na·song jakkalna gita man·gen. Da·ode ua number-ko an·ching iano maike dokna gita nanggenna. Da·ode an·ching iano ia bank balance history-ko an·ching step batgen, uni ja·mano china card ka·atgen, uni ja·manode iano add bank account dakna gita nanggen ne. Ia add bank account dakemna na·song iano my bank na·song iano search ka·bo mo, slice LICE. Ia, nikemo LI, SLI salchim ne. Dakoba ong·aia SLICE mo. Slice Bank, ia da·ode na·simang nikengjok mo. Da·ode iako anga dege step batjok. Da·ode iano automatic dege ong·aijok mo. Mainanoba anga ino link ka·gimin donga ne. Ia link ka·gimin donga. Uni gimin dake ong·aijok mo. Dake na·song iako jakkalna gita man·gen ne. Na·song uchiko skanggipa CVV number aro expire number aro unbaksana card number-ko na·song ra·bana nanggen, card number-ko dokna gita nanggen iano ne. Dake na·song ia Slice Bank-ko jakkalna man·gen. Jerangan na·song iano join ka·na sika ba jakkalna gita sika, ia bank-ko jakkalna sika, bilongin ia interest bilongin namancha. Na·songna description-o link on·ajok, na·song re·ange uko step-emna download ka·na gita man·gen ne.